Chini program ketal rok dalam sogo ngai tabok koktang sai ni skang ani sini mungkisar nang musogang bo ane bumung kai Johon Tripura ang tong mani thai kai pati sore korbok sub division ang tabo ira Netaji Subhash Mahavidyalaya second semester major subject history nagai pore tongo ngai ang tini dada puirok no borong tini last din pung makasini college gai borong no loboi ang poglok paisa sika tabok sai khna nai ane koglop ne mung kai dada aboini maya jora kisagar jeng sinilai mane yakare kelang naikha tinini simi nuklak aro dada aboini asek naithotok mokhang no khnaklak aro dada aboini asek khnatok khorang no tong mongam phrungui kok mongam sagai boinoriya biti buti gamnargui suikalangkha bkhane kholong thayo thyasak omorni bagai sana kokurei khugane maya khaigi jengno asek hamjak maru mane kothang jeng tongkhai aro waisa nuklaino jora jeng mangkhai aro waisa nuklaino maya ganang sada darok bai yangmai singga manglaya khaibo uyangmai singga manglai thö toma kokno sagiyang khakjang marunai hambai rugui kulpaya ani dada aboino irno paikha ani koktang asukna hambai